Абхъазхэмрэ адыгэхэмрэ я зэхуакум дэсащ щӏыналъэкӏэ къапщтэмэ убыххэр. Я бзэ теухуауэ жыпӏэмэ, убыхыбзэр адыгэбзэми абхъазыбзэми ещхьщ. Мы нэтыным щызэхэфхынущ убых псэлъэкӏэ. Мис иджыпсту адыгэ псалъэ къэӏунущ жыпӏэу, мис иджыпсту псалъэхэр къызгурыӏуэнущ жыпӏэу иужьым уитурэ уокӏуэ. Апхуэдэу адыгэбзэм ещхьщ убыхыбзэр. Убыххэм я фэеплъу фӏэщыгъэцӏэ зыбжанэ къэнауэ аращ нобэ хы Фӏыцӏэм и ӏуфэм. Езыхэр дэсыжкъым, ар гурыӏуэгъуэщ. Абыхэм ящыщщ Щолэхъу хьэблэр, Бабыкъу хьэблэр, Варданэ жылэр. Щолэхъу хьэблэр нобэ иӏэщ Отрадное жыӏэу урыс жылэ цӏыкӏур здиӏам деж. Иӏащ, нэхъ пэжу жыпӏэу щытмэ. Бабыкъу хьэблэм теухуауэ нэхъыбэ тхауэ къэнауэ щыӏэщ. Мыр щӏыналъэ бейм тепсэукӏыу, псэукӏэ дахэ яӏэу, апхуэдэу жылэ ехьэжьауэ псэуауэ ятхыж. Итӏанэ жыг къэгъэкӏыным, гъавэ зехьэным хуабжьу хуэӏэрыхуэу щытауэ ари ятхыж. Бабыкъу жери Бэрзэджхэ ящыщщ ар, ара къуажэ зытезгъэувауэ щытар. Варданэ и гугъу пщӏыуэ щытмэ, Варданэр уардэ псалъэм йокӏуэлӏэж, езыр убыхыбзэщ. Верещагиным зэритхымкӏэ мыр Бу псым ӏусащ икӏи гъавэ къэгъэкӏынымрэ жыг хадэ къэгъэкӏынымрэ теухуауэ къапщтэу щытмэ, нэхъ лъагапӏэ дыдэу уздынэсыфынкӏэ хъунум и щапхъэщ мыр, жеӏэ. Нобэ къапщтэу щытмэ, убыххэр щыпсэуауэ дэ дыздынэсыфар Сочи къалэмрэ Дыгъэмысрэщ. Абыхэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм жаӏэхэм адэкӏэ ди гуапэу фыдогъэдаӏуэ. Мыр къалэ цӏыкӏуращ. Къэлэ цӏыкӏу ар. Сочи хахьэрэ Тыгъэмыпс, Лэу, Ордан, Хьажъый, Шэхап зыфэпӏощтымкӏэ афэдэмэ афэд. Къоблэ Щэбан Дыгъэмыс дэсхэм ящыщщ. Дагомысское лесничество жыхуиӏэ ӏуэхущӏапӏэм щолажьэ ар. Куэбжхэр шапсыгъ унагъуэцӏэщ. Ары Къэбжхэр шапсыгъ унагъуэцӏэкӏэ макӏох аущтэу. Тэ тлъэкъуацӏэ Бо тэ Шэхэкӏей фэшъхьаф дэбгъотэнэу тшӏэрэп, тэӏоп икӏи. Зэ Тыркум исых аӏуагъ зыкъом арэу тэӏо тшӏэрэп икӏи. Тлъэкъуацӏэ Абхъазыми исых Капшге рэкӏохэу зыгорэхэр. Зэхэпхъэ-зэхэтакъо хъугъэ заом игъом. Зэпэрэжъ И зэохэм. пэжыпӏэ дыдэ фщӏэкъым, ауэ и лъабжьэкӏэ убыхми фщӏэкъэ? Ядгъэнэфагъэу щытэп икӏи ар. Ау аущтэу хъункӏи мэхъу. Тэ тлъэкъуацӏэ губгъэми исэп, Адыгеими исэп, Къэбэртаеми исэп, тэдэкӏи исэп тэ тлъэкъуацӏэ аущтэу. Нэхъыбэ здисыр дэра? Шэхэкӏей. Узэлэжькӏэ тӏэкӏу и гугъу дгъэщӏынурат. Национальнэ паркым и апэрэ ӏофэу иӏэр къыгъэгъунэныр ары мэзыр. Мэзым дахэ дэзекӏонхэр ары. Чӏыпӏэ дахэ къыхагъэщых. Дахэу пхъэтӏэкӏурэ водопады фэдэхэр. Ыкӏи ахэмэ цӏыфхэр якӏунхэу объектыхэр ашӏыхи, цӏыфыкӏуапӏэ ашӏы, ащкӏэ ришыӏэх. Мы национальнэ паркым хэты Тэ зэужэ джа водопадэ хъун, псы къэбзэ дахэмэ ӏушъохэмэ пхъэтӏэкӏу зэфэшъхьафхэр тэ афэтэшӏых. Мыдым фэдэ фигурэхэр афэтэшӏых, пхъэм хэшӏыкӏыгъэу. А дахапӏэ цӏыхур къыздекӏуалӏэ, туристхэр къыздекӏуалӏэм пхъэм къыхэщӏыкӏауэ сыт ехьэлӏэн хуейми фщӏыура? Ары, ар тэ типшъэрылъ иджы. Пхъэ щывгъуэтын хуейщ жызоӏэ мыбы и хъуреягъыу нэри пэри зыхьыр мэзщ. Ары. Пхъэр удэ Олимпиадэ зыщашӏыщт Красной Полянэми къытэчы. Мацест аӏо шъоӏо мэстыпсы, мэшӏопсты, ащи къытэчы. Тэдэкӏи национальнэ паркыр километришъэрэ тӏокӏитӏурэ тфэге хыкъушъом зиушӏыкӏахьыгъэу ӏулъ. Ари зэужэ ахэр зэпышӏагъэх. А зы организацие пӏомэ хъунэу щыт. Ари зэужэ тызэпышӏагъ. Ахэмэ тадэлажьэ зэпстэуми. Мыр Убых щӏыналъэм. Ары. Убых щӏыналъэм и тхыдэ гуэр нобэ Къывдекӏуэкӏрэ фэ и хъыбар жыфӏэу фыщытепсэлъыхь къэхъурэ? Хьэмэрэ тхыдэжьым хыхьэжа? Хьау, кӏодыжьы хэхьажьыгъэп, тхыдэжьы хъужьыгъэп, икӏи ар тыгумэ арилъ зэужэ тэшӏэ. Мары мо Сочи шъукӏо хъумэ, Мамай къалэ шъузэхьащт. Аужырэ меджлисэ зыдэщыӏа, мо мо тхым ублэкӏымэ узыдахьэрэм. А тӏэкӏум. Меджлисыр здызэхэтам ара? Здызэхэтагъэм мо блэгъэ шъыпкъэм тӏэум щыт. Ар мо ищхьэмкӏэ удэкӏуеймэ? Мо ищхьэ удэкӏуеи узехырэм, удэрэ псыхъо цӏыкӏум Псахэ ыцӏэ ащ псыхъом. Иджыри бо чылэ зыщысыгъэхэ мыжъо пытэпӏэ бо мэз тимэзмэ ахэт. Мэзхэм хэсагъэх. Ары. Аи тызыгъэгумэкӏырэ сэ сшъхьэкӏэ ыджа ятӏэхэу аужы зыгорэхэмэ алъыхъухэу щыӏэхэба мыдэ мо гъэбылъыгъэу мо мы гъукӏэ къызэрагъотыщт аӏыгъэу кӏэплъахьэхэу джа фэдэхэр къыхатӏыхэу тарихьылӏэгъэй. Щӏым къыщӏахыу жыпӏэу ара? Ары. Джа цӏыфхэр зыдыщысыгъэхэр, тэ тилъэпкъэгъухэр зыдыщысыгъэхэр, убыххэр, шапсыгъэхэр зыдыщысыгъэхэр, зыдырафагъэхэр. Хы Фӏыцӏэм и ӏуфэм километркӏэ пэӏэщӏэу Дэгъэмысрэ Псыдахэрэ псыхэр щызэхолъэдэж. Тыгъэмыпс жаӏэ шапсыгъ жыӏэкӏэкӏэ. Мыбдеж щиӏэ къалэ цӏыкӏуми ар фӏэщыгъэцӏэ хуэхъуащ. Дэгъэмыс тхыдэкӏэ убыххэм я хэку щӏыналъэщ. Мы къалэ цӏыкӏур зыдэс къуэладжэм сату ӏуэхухэм хуабжьу зыщиужьауэ щытащ убыххэр щӏыналъэм щисым щыгъуэ. Жыг хадэхэр я куэду, мыӏэрысейхэр, пхъэгулъейхэр, санэ къэгъэкӏыным нэхъ хуэерыщу, щӏыгу бейм хуэщӏауэ тепсэухьхэу. Зэрытщӏэщи, Кавказ зауэжьым иужь убыххэр мыбы исыжакъым. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэхэм щӏыпӏэхэм и ныкъуэхэр хуаугуэшащ кърагъэтӏысхьа цӏыхухэм. Минрэ щибгъурэ плӏы гъэм Дэгъэмыс дэсащ щитхурэ блыщӏрэ тхурэ цӏыхуу. Абыхэм адыги убыхи зыри яхэтыжакъым. Ди зэманхэм зырызурэ дэтӏысхьэжауэ иджыпсту унагъуэ пщӏы бжыгъэхэр хэпхъауэ дэсщ Дэгъэмыс. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ зы гъэм Сочи къалэм и куейм хагъэхьащ ар. Дэ дыубыхщ жаӏэу, Шапсыгъым хэшыпсыхьыжауэ хуэдэ щыӏэ? Щыӏэх, щымыӏэ хъуна ушкухэр шъуаӏукӏагъэба ушку къэлэжъым, Хьаджыкъо. Ушкухэр, ушку тамэу мо Сочи пшъэкӏэ тэт. Ушку тхыкъоу и цӏэ къытэнэжьыгъ. Тхыдэм епхауэ зыгуэр зыщӏыпӏэ тетхауэ ар яуэ мывэми, яуэ фэеплъ сынми зыгуэр щыӏэ мы щӏыпӏэм? Зи щыӏэп. Мыхуэдиз мэзымрэ мыхуэдиз къэкӏыгъэмрэ фыщыхэткӏэ фӏыуэ хэпщӏыкӏыу къыщӏэкӏынщ мэзхэм нэхъ къыщыкӏ жыгхэм. Адыгэбзэкӏэ я цӏэр къипӏуэу сыхуейуэрат. Нахьэ тэ тызыдэлажьэ пхъэ лъэпкъхэр пчые, Бжей. Пчые, пчые тэӏо тэ, бук. Пчые дэжъые къызыпыкӏей щыӏ. Тэ пчые дэжъыер псэушъхьэкӏи цӏыфыкӏи ӏэзэгъоу дэгъоу щыт. Шхъомчы, чъыгай, чъыгае дуб зыфаӏо ары, ары чъыгей, тфые. Граб. Тхуей. Тхуей. Ыкӏи апхуэдэ зэм. Къэбэрдеибзэкӏэ жызоӏэ, Ары, ары, ар таущтэу щыт. Хэщай, хэщае шъошӏыба, хэщае самшит. Ар къыщыкӏырэ куэду самшитыр? А? Щыӏэ куэду? Мы сэ сиунэ зыдэщыт чӏыпӏэм къыщэкӏы сэ. Чъыгы пшӏыкӏуй сичау дэт. Абы я ныбжькӏэ куэд. А ныбжькӏэ ахэр псыкӏэрэ хъухэп. Илъэсищэм къехъугъэу щыт. Илъэсищэкӏэрэ, хьэмэрэ минкӏэрэ, къэкӏхэм ящыщ. А ныбжьыкӏэх сэ сичау дэт. Шапсыгъым сыт хуэдэ и ӏуэху ауэдэу упщӏэ бгъэувмэ? Мес, Къэбэрдейми фыпэжыжьэщ, мыдрей Майкъуапэкӏи фыпэжыжьэфӏщи, фи закъуэ фи закъуэу къыфщыхъукъэ? Хьа, тэ зытэлъытэжьы тэ адыгэ цӏыфи. А Къэбэртаем тыщыщкӏэ тэлъытэ. Адыгейкӏэ пычыгъо тиӏэп. Тэ тэу хъущтыми, зэужэу тызэрэадыгэр гупчэ итэу джа тэпсэут. Сыт хуэдэ унагъуэцӏэхэр мы Дэгъэмыс дэс? Дэгъэмысы дэсыхэр Къэбжыхэ дэсых, Гъуашъохэ дэсых, Хьахъухэ дэсых, Хъущтыхэ дэсых, Тхьагъушъэхэ дэсых, Нэпсэухэ дэсых, Лӏыфыхэ дэсых, Шъыжъыхэ дэсых. Шапсыгъ унагъуэцӏэхэр псори ара? Ары, унагъуацӏэ къэсӏуагъэхэр дэс, нахьыбэ ары дэ. Фыщызэхуэс щыӏэ? Шъыгъо мафэм тызэхахьэ. Тиныбжьыкӏэхэр а шъыгъо мафэм зэхахьэхи, ныбжьыкӏэхэр нахь зэхахьэ щытых. Адыгэм я къэкӏуэнур дапхуэдэу плъагъурэ? Адыгэм ыпэкӏэ къэкӏыщт мафэхэр дахэ хъуныкӏэ сыщэгугъу. Сыфай. Ай уфэбэнэн фай, уфэлэжьэн фай, Мэджыдэ фэдэхэр щыӏэмэ, тыгур кӏодэп. Пашэ, адыгэгъэ, чанша къеи зэтыт горэ лэпкъэ. Итыт елден кей ущэджы къагъыны гъэпкӏэцуе кӏэуткъэны Убыхыбзэщ мы зэхэфхыр. Гъэлэ къалэ гъанкъэзи яни фи яни джуей лэпкъэ. Нэдауэ лэтыны зэмышъо горэ зэчэ горэ ӏейкӏэн агуагъэн кӏэукъэ. Чаншэ къынамыщэкъэ. Лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и ищӏ гъэхэращ щатхар. Иужьрей убыхыу тхыдэм хыхьа Эсенджи Тефикщ псалъэр. Убыхыбзэ кӏуэдыжым и ӏуэхукӏэ Тыркум щыӏэ Убых Хьэжы Уэсмэн жыхуиӏэ къуажэм кӏуауэ щытащ француз щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ Дюмезиль Жорж. Иджыпсту мы флъагъу къуажэращ ар. Убыхыбзэр зыщӏэу мыбы дэсыжыр нэхъыжь зырызыхэрат. Бзэр нэхъыфӏу зыщӏэжу щыт Тефик Эсенджи Дюмезиль дэлажьэурэ убых псалъэхэр, убыхыбзэм и зэхэлъыкӏэм теухуа куэд зэдатхыжауэ щытащ. Илъэситӏкӏэ зэдэлэжьащ а тӏур. Убыхыбзэм теухуа тхылъхэри апхуэдэу дунейм къытехьащ. Француз щӏэныгъэлӏым и фӏыщӏэкӏэ нобэ дэ къытхуэнащ убыхыбзэм дыщӏэдэӏуну ӏэмал. Убыхыбзэр дунейм текӏыжащ, бзэр зыӏурылъахэр Тыркум иӏэпхъукӏыжа адыгэхэм яхэшыпсыхьыжащ. Лъэпкъым и фэеплъу къэнащ Хэкужьым убыххэр зэрыса щӏыналъэхэр, усэ сатырхэр, къафэхэр. Гилэ, ачъен шэхэнэ агъуамыбиен. Алэсыны адехьэкъэ. Апхелыкӏуэн хенаукъэ ашъонын гетинкэ. Зэшъубэбз къэгину тӏыныфкъэ. Дагъуэ ткъуэшэм шъуалэтыны, ткъуэшэм шъуалэсыны. Апхелыкӏуэн сынэ сылкӏугъэзэ мишен азгъэтӏокъэ сымцӏэм къенхаукъэ. Убыху дызытепсэлъыхьыр зыгуэрэджэ генеалогиемэ, ар кӏуэдаӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэбзи абхъазыбзи зэрагъэцӏыхуну ӏуэхур щытти, убыххэр хуэмурэ хуэмурэ убыхыбзэ къызэрапсэлъам хуэдиз абхъазыбзэ адыгэбзэ псалъэу хъуахэт, нэхъыбэр адыгэбзэу. Лъыджи зэхахьахэт. Осман къэралыгъуэм щыпсэухэ щыхум адыгэбзэр къащтэжыпа. Абы ипкъ иткӏэ адыгэхэр Тыркум зэрыхэкӏуэдэжам хуэдиз убыххэри хэкӏуэдэжа бзэ лъэныкъуэкӏэ. Убых къуажэ дыдэу. Зытхузыхым нэгъуэщӏ убыххэр адыгэ къуажэхэм хэпхыхьауэ щытати, адыгэбзэр къытекӏуэт. Араси, убых жыпӏэну нобэ нэс убых къуажи зыбгъупщӏ Тыркуем щыӏэс. Ауэ бзэ, убыхыбзэ яӏулъыжкъым, адыгэбзи я нэхъыбэм яӏулъыжкъым, адыгэхэм зэраӏумылъыжым хуэдэу. Бэрзэдж Нихьэт убыхщ къызыхэкӏакӏэ. Тыркум къыщалъхуащ, щыпсэуащ, илъэс пщыкӏутху япэ хэкужьым къигъэзэжащ. Мейкъуапэ дэсщ. Адыгэхэм хэкур ябгынэн хуей щӏэхъуам теухуа тхылъыр и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ. Къыщалъхуам къыфӏаща цӏэр убыхкӏэ зэригъэхъуэкӏащ Нихьэт. Тхыдэм хыхьэжа и лъэпкъым и фэеплъу. Убыхым теухуауэ европейский тхакӏуэхэми ятхауэ щыӏэ. Ауэ сэ анэ сиӏэхэм ящыщу фезгъэлъагъумэ сфӏэигъуэт Джордж Думезиль и лэжьыгъэхэра. Джордж Думезиль и лъабжьэкӏэ Венгрием щыщ щӏэныгъэлэжь, Парижым бзэ щӏэныгъэлӏу ӏуэху ищӏа. Тевфик Эсенчыр Парижым зыдишурэ Парижым ӏуэху дищӏурэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ хуэдиз убыхыбзэм телэжьыхьауэ тхылъхэр къыдигъэкӏа. Абыхэм ящыщ мис Le Verbe убых жыхуиӏэра, убыхыбзэм и глаголхэр жиӏэу Феплъмэ, тхылъ ин хьэзыр. Апхуэдэ хабзэ убых таурыхъхэр жиӏэу тхылъу иӏэс Думезилым. Абыми Тевфик Эсенчым игу къызэрыкӏыжым хуэдизкӏэ Убых пшысэ таурыхъхэр къригъэхьауэ тхылъурэ къыдигъэкӏат. Мы сӏыгъ тхылъыр Этюд убых жыхуиӏэра, убыхым теухуауэ Думезил езыр итхахэр зэхуишэсауэ тхылъщ мыр. Минрэ щибгъурэ щэныкъуэрэ бгъум Париж къыщыдигъэкӏауэ. Этюд убых жиӏэура. Апхуэдэ хабзэ мис Тевфик Эсенч къигъэпсалъэмэ, Джордж Думезил итхыжауэ, мыри убых таурыхъхэр жыхуиӏэ тхылъым щыщра, етӏуанэрэ тхылъ ар. Ар таурыхъыу хъуар зэхуэхьэсыжауэ итура? Тевфик Эсенч закъуэти езыр къигъэпсэлъэну ӏэмалу иӏэр Тевфик Эсенчым убыхыбзэкӏэ игу къыщыкӏыжым хуэдиз жригъэӏауэ, тхылъу къыдигъэкӏауэ ара. Мыри иджы апхуэдэ убых пшысэхэр жиӏэу япэрэ тхылъра. Тевфик Эсенчрэ Думезилрэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ ӏуэху ящӏа иужь, Думезили щымыӏэжу, Думезил зыщылажьэ Париж Сорбон университетым щыщ пчыгъуэр Катрин Пари жиӏэу бзылъхугъэ гуэрэм Думезил и лэжьыгъэхэр емыпцӏыжу илъэсипщӏкӏэ лъигъэкӏуэтауэ ари пидзэжа нэгъуэщӏ тхылъхэр. Мыр Катрин Парирэ иджы фэ фи щӏэныгъэлэжь институтым щолажьэ, Батокъуэ Ниязыр зэдэлэжьахэу абзэхабзэм и глаголхэра мыр. Уимыщӏыгу, уи щӏыгу пщӏын плъэкӏынукъым. Мыр хэт щхьэкӏи, хэт щхьэкӏи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы щӏыгум зы лъэпкъ къихъухьамэ, Илъэс мин бжыгъэ хуей. Анэхь къару зиӏэр мы дунейм езы дыдэр зы энергие гуэрэ иӏэси, илъэс мин бжыгъэкӏэ цӏыхухэри, щӏыгури, псыхъуэри зэкӏэри егъэӏурыщӏэ, зодэӏужу. Жыг дыдэми псэ гуэрэ хэлъу, зэхех, къехъумэ. Сэ си фӏэщ мэхъу, сэ си фӏэщ мэхъу, убых щӏыгум зы нобэ Нэрыбгитӏ кӏуэуэ убыхыбзэ щызэпсэлъахэтэмэ, щӏыгуи, къущхьи, псыи, жыги я гуапэ хъункӏэ. Апхуэдэ энергие илъэс мин бжыгъэм щыбгъуеяхэр игъэкӏуэдыным щхьэкӏэ мащӏэ дыдэси, абы сэ къизгъэкӏыр убыхыцӏэ абы къэнэжа щӏагъуэ дыдэ щыӏэкъым. Щыӏэри урыс къэӏуакӏэкӏэ, псэлъэкӏэкӏэ зэблахуаси, мыхьэнэшхуэ имыӏэ. Ау Тамарэ Половинкинэ жиӏаси, Олимпиад щыпщӏынумэ щыпщӏын, ау а Олимпиадэр зыщыпщӏырэ щӏыгум хэку горэ, зыгуэрым и хэкуу щытмэ, ар бгъэпщкӏуным мыхьэнэ иӏэкъым. Зы цӏыхум ецӏыху историям итха, иджы пщэдей итхыжынуси. Дуней псом телевидениехэр едаӏуэу, пэжыр жиӏатэмэ, хэткӏи дахэт. Шачэ, Сочи. Дунейм къыщацӏыху зыгъэпсэхупӏэ къалэщ. Километрищэрэ плӏыщӏрэ тху и кӏыхьагъкӏэ хы Фӏыцӏэм и къуэкӏыпӏэ ӏуфэм ӏусщ. Илъэс щэкӏрэ плӏырэ хъугъэ Сочи къулыкъу зыщытшӏэрэр. Сыкъыздахьэм унэгъо зытӏущ Сочи дэсыгъ. Ыджы Тхьамкӏэ шыкур Сочи унэгъуишъэ фэдизэ дэс нахьыбэми нахьыбэми. Адыгэ унэгъо шъыпкъ. Ары. Адыгэ кӏалэхэр дэгъоу загъэлъэгъуагъэу къулыкъу дэгъухи Ашӏэ, етӏуанэкӏэ мары мы чӏэсхэу, мы къыздэпсэухэу кӏалэхэр къызгос Къэлэубати, Байзэти, бэ ыцӏэ къепӏонэу адыгэ кӏалэ дэс. Сочи къалэм нобэ дэс адыгэхэм ящыщщ Хьэчмамыкъу Вячеслав. Бизнес ӏуэхухэм ехъулӏэныгъэкӏэ хэлэжьыхь адыгэ щӏалэхэм ящыщщ. Завод зыбжанэ унейуэ егъэлажьэ, шхапӏэхэр, хьэщӏэщхэр езым яухуэр, ягъэлажьэр. Тэ тиунагъокӏэ унэгъуиплӏэу тыдэс Сочи. Арышъ, мы шъукъыздэкӏуагъэр мы къулыкъу зыщытшӏэрэ заводитӏу тиӏагъ. Зы заводым псы ӏэшӏоу пепси-кола зыфаӏорэр къыдигъэкӏытэу Америкэм тыдэлажьэу. Ятӏонэрэ заводыр кӏо тэ тшӏыгъэу пиво зыфаӏорэ напиткэр къыдэтэгъэкӏы. Уэ лъапсэкӏэ, къуажэкӏэ дэнэ? Пэнэжьыкъуае сыкъыдэ, сыкъуаджэкӏи Пэнэжьыкъуае сыщыщ. Адыгей Ара республикэра, сыкъыщыхъугъэ. пэжэ? А Адыгей. Республикэ Адыгей ары. Ари тщыгъупшэрэп, Адыгейм тыхэт зэпыт, сыд хъар щыӏэми, къин щыӏэми, дэгъу щыӏэми тэкӏо зэпыт. Мазэ къэси тэкӏо, тахахьэ. Адэ кӏо Адыгейра тыкъыздэхъуа, ара тыздалъхьажьти. Сэ къэбэрдеибзэкӏэ сынопсалъэ, уэ сыт хуэдэ диалект укъызэрызэпсалъэр? Бжьэдыгъу диалект, адыгэ диалект. Ну, сэ жыпӏэр фӏыуэ къызгуроӏуэ, сэ жысӏэр къыбгурыӏуэрэ? Си къызгуроӏуэ. Ар бжьэдыгъу щӏалэ жыпӏэрэ, къэбэрдей щӏалэ жыпӏэрэ? Бжьэдыгъу, шапсыгъ тӏоу зэхэтыдзырэп, адыг тэӏо. Уэ уи унагъуэкӏэ, уи къуажэ мыхъуу лъэпкъ псом уегупсысу щытым, дауэ нэхъ зэпыщӏауэ хъун щхьэкӏэ, узыфӏэмыкӏуэдын щхьэ, Мы дуней зэӏуха хъуам сыт хуэдэ ӏэмалхэр нэхъ щыӏэу къыпщыхъурэ? Дауэ нэхъ лъэпкъыр зэрыщӏэну, зэдэлэжьэну? Упсэун пӏомэ, улэжьэн пӏомэ, хабзэм къытитыгъ бэ. Чӏыгуи ары тӏуанэ сатыу пшӏэтыр о уиӏэмалмэ пшӏэтми, Тхьэм пай дэдэм хабзэм афэдэу къыпэухъоу щытэп. Тиреспубликэу Адыгей тӏуанэ зэрыпсэутыр Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, ахэр зэкӏэ республикэх, ахэр зэкӏэ Тхьэм пай мы Северный Кавказым и дэдэм бырысырэу мы урысыбзэкӏэ зыфатӏоу политическэ ситуацие зыфатӏорэм Адыгеим нахь и дэдэм тынчэу, дахэу, рэхьатэу псэурэ зы республик тиӏэп. Зэкӏэмэ нахь рэхьатэу, дахэу псэурэ Адыгеир ары. Адрэ республикэмэ уяплъымэ, Къэбэрдино-Балкарие афэдэу Уныщыкӏуэ щыӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ? гумэкӏыгъошхуи щыӏэп. Арышъ, адыгэ шъолъырэу адыгэу мы Северный Кавказым исыр Урысым афэдизэу гумэкӏышхонэу Етӏуанэ дэиджэ игугъу ышӏынэу Адыгеим зигъэлъагъоп, Кабардино-Балкарием зигъэлъагъоп, Карачаево-Черкесиеми яӏофхэр нахь, сэ къызэзгурыӏомкӏэ, нахь дахэу, дэгъоу мэпсэух. Нэхъ жыжьэ псэу Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ аткӏэ къапщтэм Къэрэшей-Шэрджэсым я хъыбар фи дей къэсрэ? Къэсых. Къэсых джы тегъэгумэкӏы джы и президентэу Арсен Каногова дэгъу дэдэуи сэшӏы, дэгъоуи сешӏы, тахахьэ, къытхахьэх, арышъ, бэ, бэ ныбджэгъоу тщыӏэ. Узэрыщӏэным зыри зэран хъуӏым. Ары. Фи лъэпкъкӏэ езыр бжыгъэкӏэ унагъуэ дапщэ фыхъун? Фи унагъуэцӏэкӏэ Хьэжмамыкъухэ. Унэгъо тӏокӏы тэхъун фае нахьыби хъурэп. Ар Адыгеим, адэкӏэ Адыгеим, щыпсэумэрэ. Пэнэжьыкъуае, моджэ Сочи унэгъуиплӏэ тыдэс. Вячеслав и къуэш, и лэжьэгъухэри ди псалъэмакъым я гуапэу къыхыхьащ. Казбек Хьэжмамыкъу Вячеслав срынахьыкӏ. Мы ежъугъэжьагъэр ӏоф дэгъу. Къытырыкӏуар апэ дэдэм тизытет къызжъугъэнафэджэ лъэшэу тэдэ щыӏэ адыгэ лъэпкъым джэ дэгъу щыгъуазэ хъумэ. Интернети дэгъу, телевидении дэгъу. Ау зыгорэ итхъуахьэу, зы чэзыугом теубытагъэу е фестиваля кӏо къызэрытӏотэ, е форума адыгэхэр зы чӏыпӏэ горэм щызэӏукӏэхэми, яамал, ямылъкуджи, яакъылджи джар тэрэзыгъэ дэдэ. Тинахьыжъхэм къаӏуагъэм хэгъэхъожьынэу къэнагъи макӏэн фай, ау адыгэхэм тызэрэлъэгъун фай, тызэрэшӏэн фай, тызэгурыӏон фай, тэдэ щыӏи, тэдэ иси къэралыгъо кӏыбым исэр непэ нахьыбэ хъугъэ. Тызэхахьэу, тызэрэшӏэу, тызэгурыӏохэмэ, джа Казбек къызиӏуагъэм фэдэу адыгэхэм тызэрэшӏэн фай, тызэрэшӏэжьын фаенкӏи хъун, ау тызэрэшӏэн фай нахь благъэу илъэс пчъагъэм тызэхэдзыгъэу тыщыӏагъ, ежьхэмэ япсэукӏи тэ типсэукӏи ежьмэ ямышӏэу, тэри тымышӏэу. Джы непэ дунае зытетым тызэхэхьан, тызэрэлъэгъун тлъэкӏынэу амал тиӏ. Нахь тызэрэлъэгъоу тызэхахьэмэ, тиадыгагъэ, тизекӏуакӏэ, типсэукӏэ нахь дахэ хъунэу сэ къысшӏошӏы, тишӏуагъэ зэкӏынэу, тисабыйхэу непэ къыткӏахъохэрэм яшӏуагъэ екӏын, нахь зэрэшӏэных, адыгагъэм, адыгагъэм уасэ иӏэр, адыгэ напэр ащымыгъупшэжьынэу, зэрахьан алъэкӏынэу, уасэ фашӏын алъэкӏынэу непэ яшӏуагъэ къекӏынэу сэ къысшӏошӏы. Мы шъузыужы шъуитхэу мы адыгэ шъолъырым исхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ зэрэжъугъэлъагъори дэгъу, шъори тхьашъуегъэпсэу. Сэри Сочи сыщэпсэу, Хьакуамхэмэ сащыщ, Къэлэубат сцӏэр. Фи унагъуэцӏэ сыт хуэдэ жыпӏа? Хьакуам. Хьакуам. Хьакуамэ. Шапсыгъ. Хьакуам Олгъэй сырикӏэл Хьаӏу Бжьэдыгъу. Бжьэдыгъухэр фызэхуэсшауэ. Бжьэдыгъухэр зэрэугъоижьыгъ. Унагъуэцӏэ нэгъуэщӏ сыт хуэдэ сэ сщӏэрэ фи гъунэгъу сыт хуэдэ къебжэкӏын мыбы дэсхэу? Лъэкъуацӏэ бэ дэсы, Мамышевхе дэсых, етӏуанэ марба Сапиевхе дэсых, Хьачмызэхэ дэсых. Хьэщӏэмызэр шапсыгъ, хьэм бжьэдыгъу. Хьа, хьа, бжьэдыгъуджи сенэгуе. Бжьэдыгъу чылэмджэ Хьакурынэхьаблэ щыщ. Бэ, унэгъуишъэ фэдиз дэс адыгэ, адыгэ унагъо. Зэхэзыхэу тыкъэзышӏэжьыгъэр къэрэкӏу таджы. Нэм фэд, псэм фэд. Къыщыкӏохэм къытаӏомэ тэ тапэгъокӏы тигуапэу. Уэ сыкъэбгъэцӏыху иджы. Сэ сцӏэ Байзэт, Мэщлӏэкъумэ сащыщ. Тызщыщыр зы чылэ тыдэсыгъ, тыкъэнагъ, тэ тилӏакъоджэ Тилъэкъоцӏэгъу тигъунэгъу чылэ джи унэгъо зытӏущ дэс ащтэу тилъэкъошхоп. Жылэкӏэ фыкъыздэдэкӏар дэнэ? Нэчэрэзей. Чылэгъо цӏыкӏу, Адыгеим. Пэнэжьыкъуае тыпэмычыжьэу тыщыс. Тигуапэ го а кӏалэу къэмыкӏошъугъэми ацӏэкӏэ къэтэӏо, шъукъетэгъэблагъэ, амал шъузышъуӏо, шъукъыщытео тыкъэкӏот зышъуӏом нэм фэд, псэм фэд шъукъеблагъ. Тызэхэзыхыжьы джы къэралыгъо нэмыкӏ къэралыгъо нэмыкӏ щыӏэхэми сэлам фэбэшхо ятэхы. Псауныгъэ пытэ яӏэу тызэхэзагъэу, тызэгурыӏоу, тызэрэлъэгъоу джащтэу тызэщыгушӏукӏын лъэкӏынэу тыщыӏэнэу сфэлъаӏо зэкӏэми. Тхьашъуегъэпсэу. Мыбы унагъуэкӏэ ущыпсэу, ущылажьэу, ущыпсэу удэсу. Сэри ары, моджэ сэри сыдэс, илъэс пшӏыкӏутф хъугъэ сыздэсыр, сигъунагъуи, сишъузи, сикӏэлэцӏыкӏуищ сиӏ. Тхьэм пхуигъэхъу, ди гуапэщ. Нахьыбэу тызэрэшӏымэ нахь дэгъу, ма Вячеслав Асланович зэриӏуагъэм фэдэу, икӏалэ нахькӏэ илъэс щэкӏы хъугъэ, къыщэн фай, унагъо ышӏэн фай. Дэгъоу тызэрэшӏэу джащтэу тызэхахьэу тыщытмэ. Адыгэ пшъэшъэ цӏыкӏу дахэ горэ къыготыгъ. Къэбэртаем къэшъуакӏо къедгъэщэн. Ары. Пшъашъэр тихъой дахэ. Лъэшэу тигопагъэ. Интернетымкӏэ адыгэмэ егъашӏэм къащап. Иджы, иджы ауэдэу хъуа, япэм джэгум щызэрыцӏыхуу щытам, иджы интернетымкӏэ абдей ӏусщ, ауэдэу гъащӏэ зэрыхъуар. Фи унагъуэкӏэ адыгэбзэ щызекӏуэу фэ изоплъ. Къикӏи чыжьэу чылэм тыкъыдэкӏи моджэ къэкӏуахэр нахь адыгабзэ нахь пылъых, моджэ щыӏэхэм анахь. Мо нахь тфэгуаӏэ, нахь тфэбанэ, кӏэлэцӏыкӏу унэм исмэ ашӏэ тшӏоигъу. Мыуэду зыкӏуэ уейхэр? Сэ сейхэр зэтефыгъэ, зы сипшъэшъэ нахьыжъ къыухыгъ школэ, университетым чӏэхьагъ Краснодар. Сишъао илъэс пшӏыкӏущ ыныбжь пшъэшъэжъые цӏыкӏум илъэсищ ыныбжь. Адыгэбзэ узэрепсалъэр Ары. унагъуэ кӏуэцӏым. Зэкӏэмэ адыгабзэкӏэ садэгущыӏэ. Кӏо къины къытщэхъу бгъэгущыӏэнхэкӏэ, тэдэ кӏуахэми урысыбзэкӏэ къадэгущыӏэх шъхьам унэгъо кӏоцӏым адыгабзэкӏэ амал зэриӏэм тетэу унэм ис хозяйкэ зыфатӏорэ ари адыгабзэкӏэ мэгущыӏэ, кӏо зэкӏэ тэгъэгущыӏэ амал зэриӏэм тетэу. Ермэлы фыщызэхыхьа сыткӏэ адыгэм и культурэ зыгуэркӏэ къащӏэу щыт? Мелуанрэ ныкъуэрэ жаӏащ мыбы хы ӏуфэм ӏусри. Фызэдекӏуэкӏрэ фи культурэ, фи Хьау, тызэхахьэх, зэхыхьэкӏэ? тызэхахьэх. Зыгуэркӏэ фыкъащӏэрэ, фыкъызэхащӏэрэ зыра? Хьау, афэдэу зи тхэлъэп. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм ятха дэфтэрхэм къызэрыхэщымкӏэ, Шачэ псыхъуэр убыххэм я псэупӏэм и курыхыу щытащ. Аублэ лӏакъуэцӏэр зезыхьэ Алий Ахьмэт лӏы лъэрызехьэу Шачэ псыхъуэм щыпсэуащ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм. Унагъуэ щиплӏ абы и унафэ щӏэтащ. Шачэ теухуауэ япэу хъыбар къызыхэщ тхыгъэр зейр тырку щӏэныгъэлӏ Челеби Эвлиещ, лъэхъэнэкӏэ епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэращ ар зытехуэр. Абы зэритхымкӏэ, зауэлӏу минипщӏ къагъэувыфынут убыххэм. Хьэгъуэлӏыгъуэ гуэрым хэту мэл гъэвауэ тепщэчышхуэу щэм из хьэщӏэм пщӏэ къыхуащӏу къызэратауэ щытар етхыж Челеби. Абы хуэфэщэн ерыскъыи и гъусэу дауикӏ. Шачэ жылэм и гугъу апхуэдэу ещӏ француз щӏэныгъэлӏ Фредерик де Монпере. Кавказым щыӏа иужь томих хъууэ тхылъ минрэ щийрэ щэщӏрэ бгъу гъэм Париж къыщыдигъэкӏыжауэ щытащ абы. Сашэкӏэ убыххэм еджэу щетх абы и тхыгъэхэм. Нэгъуэщӏ дэфтэрым къызэрыхэщымкӏэ, минрэ щийрэ щэщӏрэ тху гъэм Шачэ дэсащ унагъуэу щиплӏрэ щэныкъуэрэ. Къуажэм дэсащ убыххэр, адыгэхэр, абазэхэр. Тыркум сату ӏуэхухэмкӏэ жыджэру пыщӏауэ щытащ. Убыхэм яхэсу минрэ щийрэ щэщӏрэ блы щэщӏрэ бгъу гъэхэм псэуа эмиссар Белл Джеймс етхыж мы щӏыпӏэр къэкӏыгъэкӏэ егъэлеяуэ зэрыбейр, жызумейхэр, мыӏэрысейхэр щыкуэду, берычэтрэ дахагъэрэкӏэ къулейуэ щӏыналъэр зэрыщытыр. Сашэ къуажэм иужькӏэ Шачэ, Сочи къалэр къихъукӏащ. Минитӏрэ тӏу гъэм зэрабжамкӏэ, Сочи дэсащ цӏыху мин щищрэ бгъущӏрэ. Лъэпкъ зэхуэмыдэ куэду зэхэс къалэм дызыхуэзахэм зэрыжаӏамкӏэ, адыгэу унагъуищэ хуэдиз яхэтщ. Апхуэдэу къэтлъэгъуащ дэ нобэрей Шапсыгъыр, хы Фӏыцӏэм и ӏуфэм ӏус адыгэхэр. Лъагъунлъагъу нэтын хъуауэ къыщӏэкӏынущ ди нэтын гупыр. Дызыхуэзахэм я гупсысэр куэдкӏэ зэтехуащ. Мы лъэхъэнэр къапщтэмэ, лъэпкъым и пащхьэ къит къалэнхэм ящыщ зыщ зэрылъагъуныр, зэрыщӏэныр, зэдэлэжьэныр, ипэкӏэ укӏуэну ухуейуэ щытмэ. Ди гъуэгуанэм адэкӏэ дишэнущ Адыгейм. Адыгей Республикэм и щӏыналъэм нобэ топсэухь адыгэ зэлъэпкъэгъухэм щыщу абазэхэхэр, нэтхъуейхэр, адэмейхэр, апхуэдэу хьэтыкъуейхэр. Ахэм я псэукӏэм, я псэупӏэм дыхэплъарэт жызыӏэхэр адэкӏэ ди гуапэу ди гъуэгуанэм фытыдошэ.